ndoda umuntu ove ingathi uvusa iMusicat Matlala usondeza uGeneral Shadrack Sibiya kwezinye zecases zakhe. Ebesingaqondi noba thina uGeneral Shadrack Sibiya uyoyamaneka nazo. Okay. Ifocus ye-testimony kaVusi Muzikat Matlala namhlanje it was mainly ubudlelwane bakhe noGeneral Shadrack Sibiya. But before then, hayi bokuba buzukuzuku nje into yanamhlanje. As a result, ndize ndiposte before lena, ndiposte i-videos ezi-2 talking about what transpired. Bekukhona i-back and forth nje between iMadlanga Commission plus amagqwetha kaVusi Muzikat Matlala. Eqaleni bebethi hayi bacela i-postponement, yathi iMadlanga inkomo ingazala umuntu. Hayi bathe sebezama ama-delaying tactics nini sebethi hayi they going to walk out. Yathi iMadlanga Commission hayi ningadala nicinga ukuyidala nina kodwa nje uqhuba siyaqhuba. So upart 1 no 2 wakhona sendi-uploadile. Uba ngabe ufuna uku-understanda kahle kuyakunceda into yoba ubalekele kweziyana. But ke uba nje ngumuntu ofuna ukwazi umxholo because up kulapho sesingena khona after bebonile into yoba hayi bazame zonke ii-options bana double up. iMadlanga Commission ithi ukuqhuba siyaqhuba. Man. UVusi Muzikat Matlala lona nizakhumbula kunale list akayinikezwa amagama abantu into yoba makatsho into yoba ubudlelwane bakhe naba bantu yintoni. Hayi ke kwakhona abakathi akatsholwa nabo kuyi-Medicare 24 akazuphendula ncam kubo ngoba icase yakhona isecourt. Kwakhona akathi hayi abanye akosabi ukuphendula ngabo, the likes of uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uke wane-meeting naye. Hayi the likes of uMinister Senzo Mchunu akamazi, akakazi ncam athethe noMinister Senzo Mchunu. The likes of uBrown Mkhotsi hayi uyamzonda uBrown Mkhotsi ngoba nje umbizele nje ingxaki nje inkunju nje seyezinye zengxaka kanazo is because of la Brown Mkhotsi. Mike van Wyk hayi akayotshomi yakhe inoba because Mike van Wyk ngamagama akhe yena uVusi Muzikat Matlala it's because noba si-state witness. Mike van Wyk lona ndike ndadibana mani nevideo yakhe interviewer apho kwabonakala into yoba bayambuza into yoba uzoba si-state witness na, wathi no comment. So xa uVusi Muziseke khipha amagama afana nala, I was like oh okay. So Mike van Wyk akafuni ukudwela match kuye because uMike van Wyk uke waba yi-business partner yakhe and u-implicated no Mike van Wyk. Siyaqhubeka uGeneral Phahlane wathi hayi uyabazi but ubudlelwane bakhe it is after uGeneral Phahlane ngasekho selapha esipoliseni. uJulius Mkhwanazi brigadier uyamazi hayi ichomi yakhe nje banobudlelwane but akunazithenda ncama akazifumene through brigadier Julius Mkhwanazi okanye EMPD. Ezinye zezinto akafuna ukuziphendula because kunama cases nje kwayena ubrigadier Julius Mkhwanazi akajongene nazo. So ezinye zezinto ezisecourt akafuna ukungena ncam kuzo. So nje uyabona mose wabuzwa nangomthakathi uIgnatius Mthakathi uAndrew Mthethwa okatiso Mulife wangumuntu othi hayi nini ngokulamini last week bekethe hayi akusingabantu abaqhele ncam but ke ngoku apha namhlanje uthi hayi ngabantu yabazi nabekeke nje kubone bagilane le headquarters. Neyazi headquarters andini lila plus lethu ile ifamily ka Tata uMsipho ngasekhoyo. So bebeke badibane phapha ayo madoda beke nje babe nje nencokonyana njengathi serious inyana ubazela phi ubazela pha kube khona into isithi look so ayona because kune case akazungena kuyo ncam. So nje yonke lonto kubone so abantu nje abaninzi uMorgan Maumela une case aka implicated naye under i-SIU iphuma pha kuVusi Muzikat Matlala. uKarim Sulumane uKarim Sulumane akafuna ukudwela match nakuye so nje pha kwila affidavit yakhe uKarim Sulumane noMorgan Maumela ubadibanisile. uAndrew Mthethwa Ignatius Mthakathi plus uKatiso Mulife ubadibanisile njoba nje abanye banga 111 hayi man kungenwa apha emxholeni kaGeneral Shadrack Sibiya. Kha usixelele man ithini into yakho. Siyabona into yoba almost bonke ababantu majority yabo kubone okanye almost bonke uphendulile ngabo kodwa igama likaGeneral Shadrack Sibiya kule answering affidavit yakho asiliboni. Bungani? Hayi andifuni ukuthetha ngoGeneral Sibiya because kukhona apho ndi-aware khona into yoba andifuna ukuzi-incriminator because kukhona apho igama lakhe livela khona ndi-aware into yoba nayo ya-investigator. Hayibo hayi ndalungisa ukuhlala
ufuna ukuthini ngoku Vusimuzi Kate Matlala? Zeziphi ezi cases ezi? Phofu ke unento akamane ephephela ngayo ne xa ebuzwa athi hayi under section 204 akafuna ukuself incriminator. Hayi man, zize i-commissioner zathi must understand lo mcimbi wale section 204 umalunga nani. Hayi yina plea deal noba agreement wayezama ne-IDEC. Hayi bo njani ngoba laa nto null and void. Laa nto iyafana nento engazange iqalise nje ukuba khona because that deal did not go through. So ufuna ukuthini? Uthe eyalele nale wabethi idolo phantsi uCommissioner Madlanga bathi uqhuba kona siyaqhuba. Imibuzo into ozayiphendula. Ebengathi ufuna ukudonsisana nje no evidence leader uadvocate Silo but nje hayi akazange bafumane idawu lapho ncama. Unento futhi oyibona into ba akafuni ukuphendula ngendaba kaGeneral Shadrack Sibiya. Uphethe ezile abuzwe ngento ba so izathu zakhe silapha hayi baya bathi ukuphendula uzaphendula. Hayi ke according to yena uGeneral Shadrack Sibiya umazi after efumane la lisinto itender yelisi leyana engakwazi ukuyi-occupy wayodibana noGeneral Shadrack Sibiya eyocomplaina. Kwakunini? KwakungoJanuwari I think January 2024. Okay. 2024 I think 2023 2024 but uthe January kwathiwa okay sharp. And then coming back ke ngoku into yoba wena ithini into yakho okunye ukudibana nawo nanze nancokola nathini. Hayi sike saphinde sabe siyathetha naye second time ndisiye ofisini yakhe because waye ofisini yakhe. Second time siye ofisini yakhe it is when ndandibizwela unguye ndibizela ukuzophendula malunga nala case kaJerry Bushukha ukukidnapwa kwakhe. Hayi bo ukuya kwakho uyenjani wayifumana njani permission yokungena uze uyodibana naye? Hayi email ndayifumana i-email ku-Sergeant Mfana Inkosi then ndam-emailela hayi man khani email ziyahlabana nje izinto. Kaloku uSergeant Mfana Inkosi uthi yena weqi ngawe pha eofisini. Wena uthi uSergeant Mfana Inkosi email uyifumene kuye before uyodibana no-General Shadrack Sibiya. Ithini enhle? Hayi email uthi wayifumana kuSergeant Mfana Inkosi wa-emailela uGeneral Shadrack Sibiya wambiza uGeneral Shadrack Sibiya waye ofisini yakhe. Okay. So is it December or January na? Yes, but apho nje ne kwezo nyanga ezo. Okay. So ye wathini undahamba ndaya ke. Okay. Few steps backwards. Konje i-engagement leya othi wena uke waya kuyo oyomntana kaGeneral Shadrack Sibiya yayinini? YayingoSeptember. Okay. Awukwazi kaloku Vusimuzi Kate Matlala nje ukuthi wena uGeneral Shadrack Sibiya umazi xa wawuyocomplaina kuukuthi kaloku kwasoku later, this is few months later compared to lo September uqale nge-engagement before leya. And awunavele uye nje kwi-engagement nje yomuntu nje ongamazi. Ithini lento? Bafowethu silapho yilo mpixa badala esizama ukuyi-understand. Okay Vusimuzi ukubizelana uGeneral Shadrack ungenaphi kwicase ekaJerry Bushukha? Hayi mna wandibiza nje ezonibuza imibuzo so I thought undibuza under oba elipolisa. So why ungenaphi wayi-investigate? Hayi andiyazi kodwa avela amagama ukuthi ufuna ukuba i-breakthrough kube nguye into oyibreakayo la case kaJerry Bushukha. Hleka kancinci Advocate Silo. Okay izanathi so udibene naye kayi-2 eofisini yakhe and ngoku khona nalo mcimbi lo wento impala akafuna ungena ngomcimbi wempala because uya-investigatewa umcimbi wakhona already and uzaba secourt onokwenza nempala. La phansi kwala recording esayiva ngo-witness ukuthi yena uthi nje la recording yathe yenziwa without i-concern yakhe so ufuna ukuyidispute. Okay simamele Vusimuzi qhubeka. Vusimuzi Kate Matlala ubuzwa ngobudlelwano obakhe noGeneral Shadrack Sibiya. Hayi ayophendula into efaka le case yakhe enokwenza ne-attempted murders ezuba hayi akafuni uGeneral Sibiya hayi bungenaphi kule case. Like I had to sit back ndizikhumbuza into ba hayi man andikhumbuli igama likaGeneral Shadrack Sibiya livela kula case eyo Brajo Sibanyoni nabo Tebothobenjani. Uyithini into? Hayi wabambeyeka but uyitshilo le kayitshilo sivile futhi ithini into yoba uthe nje akafuni because kwi-statement sakhe uyavela uGeneral Shadrack Sibiya. Bafethu uvela ngani uGeneral Shadrack Sibiya kuleya case? Bafowethu kwi-Medicare 24 akafuni ukuthetha ngoGeneral Shadrack Sibiya because uyavela uGeneral Shadrack Sibiya kwi-Medicare 24 kwathiwa hayi kha ukubreaka nedaso njani
Kutheni engayo accused yena uba ngaba u-implicated okanye uyasoleka wena xa uzathi awukwazi kuphendula ngobudlelwane bakho because kutheni abena akekho pha edokeni? Instead kufakwe u-National Commission. Oh yini bafethu ithethe ibheli lethu. Hayi nabo they are taking hayi bathatha ixesha elide kakhulu. Hayi so bafowethu ixesha elininzi lispendwe nje kwinto enokwenza nobudlelwane bukaVusimuzi Khet Matlala plus uGeneral Shadrack Sibiya ebekuzama uyidoja but kwathiwa nje ukuphendula imibuzo yona hayi uzawunyanzeleka uphendulile. Akagqibanga ke bafowethu, sesiyawuva into yoba ithini into kaVusimuzi Khet Matlala. The other person endingekemva ncam ethetha ngaye nakwi-answering affidavit yakhe andikemva emthatsha ncam nguGeneral Shibhiri. Sifuna ukuva into yoba uzathini uVusimuzi Khet Matlala phansi koba ke kubonakala into yoba nje bokungabantu bebesazana bonke. Bafowethu kukhona apho uCommissioner Madlanga eke wakhola into order lamagqwetha lana ubhizi uadressana nemetha thizeni, babhizi badibanisana ngentloko distractana bayahlebehlebeza apho. Wathi ndiyathemba into yoba loo junior leyo izabe seyixelela into yoba yintoni le nonsense endibhizi ndiyithetha mna njoba ndithi ndithetha nibe nibhizi lapho. Hayi bafowethu ibinintsi nje into ebisenzeka but nje ndiyayibona into yoba they are cracking it down into yoba ubudlelwane bukaVusimuzi Khet Matlala buthini noGeneral Shadrack Sibiya. Hayi futhi mna bafethu ndithusile into yoba ungenaphi kwezezinye ike especially ezinokwenza nala case yoBrajosi Banyoni. Yintoni into enzima into obuthethe ngoGeneral Shadrack Sibiya nobudlelwane bakho kangaka? Bafowethu hayi andikho sure noba ii-commissioners zezixela into yoba masibe nje especially uadvocate Silo mandibe sendimrubelele ekonini namhlanje njoba i-lead into legal advice yakhe ingekho. La gogo lowa womlungu engekho wathi manisebenzele nje ethubeni athi efika nobuyeza kusasa fika sokumoshakele bafowethu. Hayi because hayi ama-loopholes seke sisele nawo nje into yoba ubudlelwane unabo noGeneral Shadrack enokubonakala into yoba ayozezi meeting inyana engabe zikhona apha. Hayini bafowethu nje kukhona into endilibala ukuyithetha xa bekebuzwa ngobudlelwane bakhe naye notata lona uMaqhuzu. Kukhona apha ethi khona bekengenazi business deals ncam nomnisi except the fact that beke mpha i-protection security protection, then ngapha enye i-business akake wayizama umcumo nokwenza nama-private jet. Ndathi madoda ngaloko bafana seva nginuna ndithi into yoba zeze zilende emingcwabeni ngama-chop. Ngoba sebesiya nakumgangatho wama-private jet bafowethu. We haven't done anything to even stray into that discussion. We're talking about something separate, which is your relationship with yet a third party who's not charged with you. So I don't understand, in the current criminal case that you are facing, how you'll be called to account for your relationships with, including General Sibiya. How does that come into play? It actually does. How? I don't know how, because I'm not an investigator. Okay, then I'll tell you that it doesn't. You cannot even, I won't even say prove, it's too high a threshold. You cannot even persuade the commissioners that it is relevant for purposes of the current criminal case you are facing. You are not able to. You accept that? I do not accept that. Okay, then if you don't accept that, then demonstrate to these commissioners that relationship is relevant to the charges you currently are facing. I think I've just said it, that the only way for me to demonstrate that is for me to now to get right inside the cracks of the matter, which is something that I cannot do. Then I'll put this proposition to you, that you don't want to talk about the nature, extent, frequency of your communications with General Sibiya, because if you do, you are at risk of incriminating yourself in some offense, because by their very nature, they would be breaching the law. That's my proposition to you. What's your response? I cannot argue with you on that. Okay. That's how you see it. Then, before you move on, Mr. Matlala, in describing the nature of the communications with General Sibiya,
you have a number of options, and without getting into the detail of it, and I don't intend to repeat what Ms. Silla has said to you, because ultimately the Commission must be satisfied that you have correctly asserted the privilege against self-incrimination. And for us to do that, we need to know what it is that you avoided talking to, not in general terms, general broad terms, but specifically. Having said that, when I say you have a number of options, I can put this to you as an example. You have had interactions with General Sibia. We know you sent an email, you went to the office, and you do say it had to do with the lease. I think it's competent to ask you, have you had any interactions with him about the Medicare contract, still at general terms? And if you're asked what exactly, you can say, I wanted help to resolve the lease issue. You testified in the ad hoc committee, for example. You said you interacted with him about the kidnappings of, I think, Mr. Bushocha and Mr. Dikale. That has nothing to do with your Medicare contract. And if you don't speak to that, then you are not being frank with us. If you don't say, well, other things that have nothing to do with the Medicare contract I've dealt with him, then you're not being frank with us. The chairperson said to you, asked you, have you socialized with him? And it had to be it had to be dragged to you, in my opinion, for you to say, yeah, we had an engagement. So there are topics that demonstrate or would explain and say something about your interactions with General Sibia, and they have nothing to do with Medicare. And there's no basis or valid basis for you not to speak to those when you're asked to explain your interactions with General Sibia. I think also what Commissioner Baloyi is referring to, I think we have had sight of the ad hoc committee transcript. If I'm not mistaken, I think it's in that transcript where you say, in fact, you contradict what General Sibia said before us here. You say you attended the engagement function, and that you did not go there just to pick up your wife, which is what General Sibia told us. You say you attended that, and as I understand it, you attended as an invitee, and you were there for a period much longer than just going there to pick up your wife. So I'm raising that in support of what Commissioner Baloyi is saying, which is there is a lot you can talk about, and I do not see how it's incriminating for you to tell us that you went to the engagement party and also to contradict General Sibia on what he himself said about your attendance there. Thank you, Chairperson. Chairperson, it's not only the Medicare tender. Like I said before, it's also the contents of the recordings which are also putting me at the risk of self-incrimination. So I do not know how is the approach of, I cannot tell now as I sit here what is the approach of the investigation. I do not know that. So when I testified in the ad hoc committee, by then I was not yet charged or even being under investigation. So now it's a different thing now. I'm charged and I'm also under investigation.